kali ini aku bakal bikin 10 squishy dolls. Nah, kalau kalian mau tahu squishy dolls itu, ya let's get started. Jadi yang pertama random squishy. Aku bakal pakai squishy. Nah, aku pakai mini donat. Nah, ini dia squishy-nya, jadi nggak slow, masih basah. Jadi yang kedua gunting squishy. Nah, squishy-nya tuh aku pakai ini. Aku pakai ini karena ini udah buat warna ini. Guntingnya lalu injak squishy. Nah, aku bakal pakai burger. Nah, jadi aku injak. Nah, yang selanjutnya lempar squishy ke orang. Nah, aku bakal pakai jumbo panda ban. Ini slow, tapi nyamping yang ada baunya. Selanjutnya terus squishy di sini. Nah, ini squishy-nya aku pakai homemade jenis panjang. Nah, selanjutnya maaf ya kertasnya ini soalnya sama dede aku tadi diresek-resek. Selanjutnya taruh squishy di sepatu. Nah, aku pakai rainbow apa nih, choco chip cookie. Ini slow dan ini homemade ya. Squishy-nya aku taruh sama video. Selanjutnya mandi squishy ya, jadi aku bakal mandi squishy. Ini squishy aku bakal mandi. Sukses. Jadi apa yang snacknya sabunin squishy. Nah, aku pakai ini lagi karena ini aku udah nggak suka, udah nggak slow lagi kayak tadi. Nah, selanjutnya gigit squishy selama 10 menit. Aku bakal pakai golden apple. Oh, bukan 10 menit, 10 detik, salah. Payet. Ini dia squishy-nya, slow banget. Yang terakhir taruh squishy. Yang terakhir taruh squishy di freezer selama 10 menit. Abaikanlah tanda tangannya. Nah, ini semua squishy yang bakal aku taruh. Agak banyak karena aku penasaran banget. Ada golden apple, milk bottle, ini cupcake, air chicken egg sama chill. Yap. Nah, ini sama aku udah semuanya dicopotin plastiknya. Yap, tunggu aja ya. Nah, ini tuh aku tadi masukin ini, aku ambil deh. Tada. Ini namanya squishy aku, tapi ini slow banget. Nah, ini yang pertama, ada chicken leg. Oh my god, ini kayak air bloom. Slow banget. Terus golden apple. Nih, slow banget. Terus cupcake. Oh my god, ini semua hampir slow. Mochi shield. Dan milk bottle. Ini agak hard tapi oh my god, slow banget. Jadi thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and bye bye.